Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Бүгүн биһиги нэһилиэккэ көҕөрдүү программатыгар аналлаах «Кэрэни кэрэхсээн, үтүөнү үксэтэн» диэн биэриибитин саҕалыыбыт. Биһиэхэ ыалдьыттыыр нэһилиэкпит биир тутаах далбар хотуна, араас үүнээйини олордуунан сөбүлээн дьарыктанар үлэ ветерана Людмила Егоровна Егорова. Үтүө күнүнэн кэрэни кэрэхсээччилэр, үтүөнү үксэтээччи, сибэкки, оҕуруот аһын олордооччулар. Кыһыммыт тымныы да буоллар, күн уһаан, үлэ-хамнас саҕаламмытынан. Тохсунньу бүтэн, олунньу саҕаланна, туохтан саҕалыыбыт, тугу гынабыт диэн ыйытык турар. Онуоха бу Евдокия Степановна Гаврильева «Сибэкки Дуня» «Сибэкки сипсиэрэ» диэн кинигэтигэр бэрт үчүгэйдик сибэккини арассаадалаан олордуу болдьоҕун ыйбыт. Бу кинигэни туһанаммыт биһиги ханнык сибэккини хаһан олордорбутун, онтубут хаһан таһырдьа тахсарын, хаһан сибэккилиирин сүрдээх үчүгэйдик быһааран суруйбут. Бу ыйга биһиги бегония сибэккини олордуохпутун сөп, лобелия араастарын, Петуния араастарын уонна бу пеларгония боростуойдук герань диэн ааттанар сибэккини сиэмэттэн уонна отуруостактаан олордуохпутун сөп. Уонна бу биир кэрэ баҕайы Эустома диэн сибэкки тохсунньу ыйга олордуллуохтаах, ону билигин олоттоххо даҕаны хойутаабаппыт. Сорох эустома кылгас суруоктаах буолааччы. Уонна бу билигин виола диэн сибэккини олордуохпутун сөп. Бастакытынан буору кичэйэн бэлэмниибит. Аан маҥнай кунус Ылабыт кунус диэн ноһуом, нуучалыыта перегуной. Онно эбэбит күөл туорпатын, өрүс кумаҕын, оһох чоҕун илдьиритэн, кур сэбирдээх, мутукча дьапталҕатын буордуйбут сириттэн ылабыт, онтубут листовая земля диэн, уҥуох көлүөнэбиэхпитин сөп, сир кырсын, Эргэ мас көөбүлүн ылан, өссө испиэскэ эбэн биэрдэхпитинэ, буорбут толору сөп буолар. Бу маны үчүгэйдик буккуйабыт, салгын киллэрэр курдук оҥоробут уонна өссө көпсөркөй буоллун диэн керамзит эбэтэр сымыыт хаҕын хатаран илдьи ныһыйан баран кутан оҥоруохпутун сөп. Онтон иккиһинэн буорбутун үөнтэн, көйүүртэн, ыарыылартан эмтиибит. Онно үксүн уон лиитэрэлээх ууну ылаллар. Уон лиитэрэлээх ууга бу марганцовканы үс грамм ылабыт уонна суурайан бараммыт били буорбутугар кутабыт. Аны туран өссө туттуохпутун сөп бу янтарная кислота диэни бу уон лиитэрэлээх ууга уон таблетканы холобур ылан уурайан эмиэ ыраастыахпытын сөп буорбутун. Аны туран фитоспорин диэн наһаа үчүгэй удобрение да буолар уонна бу ыарыылартан харыстыыр. Уон лиитэрэлээх ууга биир остолобуой ньуосканы кутан буорбутун ыраастыахпытын сөп. Аны туран боростуойдук оргуйбут уунан буору саба ыстахха эмиэ үөнэ-көйүүрэ өлүөн сөп. Паарга тутаммыт буорбутун ыраастыахпытын сөп. Көннөрү оһох үрдүөр даҕаны холобур тааска кутан бараммыт буору ыраастыахха сөп. Онтон үсүһүнэн сибэкки үүннэрэр буорбут сибэкки үүннэрэр буорбутун оҥорон бараммыт аны иһиппитин көрөбүт. Иһиппит түгэҕэ хайаҕастаах, салгын киирэрдээх. Үчүгэй дренажтаах, ол аата буоллаҕына аллараа түөр эмиэ керамзит, били хаппыт сымыыппыт хаҕыттан уонна кыракый таастары химэммит дренаж оҥоробут. Уонна эбэһээт поддоннаах буолуохтаах. Оччоҕуна сибэкки олус сытыйбат, үөн ыспат, үчүгэйдик үүнэр буолар. Лобелия сиэмэтэ сүрдээх бытархай быыл курдук буолар. Наһаа бытархай буолар бу. Уонна араас көрүҥнээх бу. Маны буоллаҕына туорпалаах таблетка баар буолааччы. Ону 15 мүнүүтэ үлүннэрэн бараммыт уу кутан, 200 остолбуонньуска уу кутан үлүннэрэбит. Онтон үллүбүтүн кэннэ бу сэрэнэн-сэрэнэн Бу эрбэхпит төбөтүгэр кыратык бу лобелия сиэмэтин ыламмыт таблеткабытыгар аҕыйаҕа олордо сатыыбыт. Хойуу буоллаҕына бэйэ-бэйэтин тэпсиһэн үчүгэйдик үүммэт. Эустома бу эмиэ роза биир көрүҥэ эбит. Үрдээх кырасыабай үүнээйи. Бу олоттоххуна умнаһа түргэн баатык үүнэн таххабат атын сибэккилэр курдук. Кини аан маҥнай үчүгэйдик силиһин сайыннарар эбит. Эмиэ таблеткабытыгар ыламмыт испиискэ маһынан дуу, биитэр синньигэс төбөлөөх палочканнан ыламмыт били торфяной таблеткабытыгар биирдии гынан угабыт. Онтон бу үүнэр, үүннэҕинэ биһиги кинини көрөммүт туохпут, таблеткабыт таһыгар силиһэ тахсыбатын курдук, силиһэ олус тахса хааллаҕына ыарытыйар эҥин. Мин биир кыра оҕо курдук хэрэнэн маныы сылдьабыт, көрө-истэ сылдьабыппын. Онтон дьэ улахан иһиккэ таблеткабытыттан көһөрөбүт. Холобур, улахан иһиккэ таблеткатын кытта да олордон кээһиэхпитин сөп. Наһаа улахан иһиккэ эмиэ олордуллубат. Наһаа улахан иһиккэ олордоҕуна эмиэ түргэнник улаатан быстыбат. Эустома баллаана сахсархай нейтральнай буор өһөбүлүүр. Бу ол уонна сахсархай буоларын наадатыгар буоллаҕына вермикулит, агровермикулит, кыра таас уонна эмиэ били бэйэбит туттар ити боростуой керамзит тааспытын даҕаны били кыралаан буорбутугар угуохпутун сөп. Онно эбии буорга кыратык миэл эбиэххэ сөп, холобур 5 лиитэрэлээх туохха бу иһиккэ буору буору уһуурайар буккуйарбытыгар 3-4 остолобуой ньуоска миэл эбэн бараммыт буккуйан ол туохпутугар кыратык эбиэхпитин сөп өйөстуомабытыгар. Эустома силиһигэр салгын киирэрин сөбүлүүр. Ол иһин баллаана сибэкки иһитин ойоҕоһунан салгын киирэр дьөлөҕөстөнөр. Уонна кини үрдээҕин азотка наадыйар. Только баллаана олус элбэҕи кутуллубат, көрөн ама маҥнай көһөрүөх иннинэ циркон диэн Үс хааппыланы ыламмыт, биир лиитир ууга суурайан кутабыт, дьэ оччоҕуна ити кини силиһэ хайдарыгар туһалыыр. Иккис аһатарбытыгар иһиккэ көһөрбүппүт кэннэ аһатабыт, эмиэ муннук үс хааппыла циркону биир лиитирэ ууга уурайан баран эмиэ көрөн Иһититтэн көрөн, аһатан биэрэбит эбии. Манна өссө янтарная кислота диэни бу биир литр ууга биир таблетканы суурайан баран эмиэ куттахха кини ону сөбүлүүр. Эостома ичигэ сиргэ турарын сөбүлүүр, ханна эрэ түннүккэ тымныы үрэ сиригэр, хөрүүн сиргэ турарын сөбүлээбэт. Кинини буоллаҕына сылаас сиргэ хабаан, аан маҥнай хабаан үчүгэйдик теплица курдук усулуобуйаҕа турарын сөбүлүүр. Үһүс аһатыыбыт буоллаҕына органик микс диэн наһаа үчүгэй удобрение баар, онно азот да баар, фосфор, калий баар. Бу малларынан аһаттахпытына кини олус үчүгэйдик силигилии үүнүө уонна сибэкки биэриэ. Оттон бу пеларгония диэннэр сиэмэлэр бааллар, бу балар пеларгонияларбыт араастар, ыйанар да пеларгониялар бааллар, махровай да пеларгониялар бааллар. Бу сиэмэлэриттэн билигин уһуу кэмнэргэ үүннэриэххэ сөп. Многолетник Бу уонна өр сыллаах дьиэҕэ үүнэр, үүнэн турар. Күһүн холобур таһырдьа кырасыабай баатык үүнэн баран күһүн буолуута ичигэс эрдэҕинэ көһөрөн дьиэҕэ олортоххо кыһыннары сибэккиилиир үрдээх үчүгэй. Герань диэн боростуойдук ааттанар сибэкки. Бу сибэкки герань дьиэҕэ үүнэн турдаҕына билигин үнүгэс ыламмыт Үс-түөрт чаас иһинньэ уура түһэбит, манна салгылата түһэбит. Онтон салгылатан бараммыт иһиккэ бэлэмнэниллибит буорга түгэҕэр чоҕу илдьиритэн баран, чоҕу илдьиритэн баран дьөлөҕөһүгэр түгэх иһит иһиккэ бэлэмнээн баран ол чоҕу чоххо олордору сөбүлүүр. Тоҕо диэтэххинэ микробтар киниэхэ били илиһигэр киирбэттэрин наадатыгар илиһэ чох наадалаах. Петуния сиэмэтэ эмиэ олус кыра, бытархай баҕайы буолар. Эмиэ туорпалаах таблеткаҕа сэрэнэн уһуктаах бу палочканан ыламмыт били бүрүөһүннээх иһиэмэлэр бааллар холобур бу маннык эмтээх Бу манныктары бу палочканнан ылан эмиэ ити туорпалаах таблеткабытыгар биирдии гынан олордобут. Үрдүнэн буору саба тарыйбаппыт уонна хэрэнэн уу ыстараммыт холһоннук ити лобелия курдук үүнэр. Буорга буоллаҕына маҕаһыыннарга оҕуруот маҕаһыыннара бааллар. Улахан куораттарга, бөһүөлэктэргэ онно бу маннык бэлэм почва брикеттэр атыыланаллар. Бу балар буоллаҕына эмиэ үүнээйилэринэн көрөн сибэкки гиэннэрэ холобур оҕуруот астарын араас ханнык көрүҥнэригэр бассалларынан бу бэлэм туохтаммыт, ыраастаммыт, бэлэм удобрениелаах маннык брикеттэр атыыланаллар. Бу балары ылан олордуохха сөп. Людмила Егоровна кэлэн бүгүҥҥү бииривитигэр саҕалаабыккынан өссө төгүл махтанабыт, улахан махтал буоллун. Аныгы биэриигэ көрсүөххэ диэри.